Rousik niveren dauchan triugen, dauchan un a triugen. Niveren doub an an. C'hoai. Liv an trao a zo mat de gaz d'Andrezen. Da unan. Tres ur veur. Klask tresa ar veur a kas neidiom ur profik a vo kaset dit. Un, dao, tri, pevar, a setu echu ar veur, lak liou a beps ur dei. C'hoai, hir ebet hent ar vakanso. Chikourneo de gaout o hent bete ganti. Troioù-kae rousik. An dicheol. Bou! Ah! De rousik de ver zun ur gwad! Atamorou, deus am! Ar zun erienoad ne rouz an vont ket an eol. Roid un tamm kouignen din. Diwall rousik, ar zun erienoad ne rouz an vont ket an eol. Kaudarin un douare de ver gwareze diouz an eol. Immo de gaout de lancer, hag un nebeut bitra koual. Diouezatar. Setu? Digarez ar c'hanamp, lipe debe peptra. Istor. Ar boulomik delioù, istor skrivet a treset gant Olivier Argal. Ar mintinman, en ur vont de liorz meuzad, emeus kaet ur gourlourdren iskis. Teo mat e oa. Biskoaz kemendal. Daou lagat hag ur ginou i doa. Pa meus laket me dorn, war i jod, eo kroget de gojeal. Setu ar pez en deus lavaret. Gad ur pez mel mouiz pen legumaj. Mod ar jeu, pompon e me an odin me. A te, piouhout. Arzur, emeus lavaret. Lardinta, arzur. A galloud a rafes chikor a c'hanon? Non ket sur, vad, a meus lavaret en ur skrab a me fen. Chilouta arzur. A ba oe keit amzer e ma an el liorzman. E don pas e skuiz gad ar penouz aladen hag ar melc'hwet. Me garfe din beaji. Kortosta. Ur menoz a feson emeus. A meus lavaret da ar gourlourdren en ur zibrad a nei. Laket emeus pon e bar spaner me belo. A yaou! Plantet meus tiz e trezek ar mecho. Wow! Dispar! En deus huchet pon gad ur mous c'hoarz braz. Ser da c'hinou pon emeus lavaret, blam d'ar fubu. Pa meus diskouet pon da mignonet, ne vant ket vi kredi ar pez a venent. Sellet o deus outan gad daoula gad ron. Me garfe din kaout diouvrer, a diourar, e gistor hui. I deus lavaret pon en ur linva. A setu maze de din me eil menoz mat. Goulennet emeus galoiza mont deus astum brankou, hag a karim mont de gerhat euzou e c'hoar vraz. E don me de gerhat chupen vrao meuzad ave renket mat gantan en e armel. Setu ne vank net radiom a meus lavaret. Na pegen cheur e voa pon ur vech gwisket brao. Fivet e deus i diovrer hag i diorar, hag i deus huchet gad imouez pen legumaj. Wow! Selita mignonet, ur c'hor fameus. Chomedomp ne de c'hoai ga pon a he d'an abardai. A c'hoarzet an eus forz pegemen. Kutuliet an eus avaloù doureg mat e pen huel ar gwe. Pegen lipous. E de pon d'ober aon don a mezek drog. Gret an eus zo ken ur pez melredadek war an distro. Me vo an inig genta en deus huchet pon en ur c'hoarzi. Ne viket emeus lavaret en ur droad i kelat
ar buannar gwella. Ede an eol de guzat a distro eo pepinet ar ger. Chomet an mega pon a lavaret i deus din, merci bras dit ar zur, a drugarez dit e helin beoji a gwelet ar bet bras. Tristik e oan, pe oet kuit, me frealzet on bet en ur velet pegen laouen eva. E fin an abardai da gwan, eva befardet ur zouben a c'houlourdre. Serret e oa me c'halon en ur jonjal e pon. Un emvod eus va c'hoa. Daou vo din lakad me jupen vrao en deus lavaret tadik. Echuet emeus neus zouben bun a bun, roet meus ur pog da dadik a da vammik, et on de vrousta me dent a gonet de gousket. Pebez devezh. C'hoai. Emañ pon o vant de veoji e broioù pell. Tres un tok, manegou, lunedo eol a bragou dei. C'hoai. Dite de dressa an tro var droioù. Pet a vo. Menechou? Aouchou? Ur ger vraz? Ur geriadenn vin? C'hoai. O nijal emañ labous. Gallout ar estressa ar pez a fel dit en egischen. Nijal a rain semblez. Pet a vo. E labous al? E harnij? Un den o nijal. Penosta. Perag eo sal an dourmour. A lava. Ar gomoulen. Ar menestan. Ar glaou. A roc'h. Milionou a vlavechou zo e veze ingal menechou tan o tufa hardis. Bete gober koumoul braz hag o deus digaset glaoueier braz tre. En ur gwea o deus tenet ar glaoueier tammou holen diouz ar reier a digaset neo d'ar mour. Gant de zaouarn. Rouzik mod kub kraft. Impo de gaout. Kreionou liou. Ur rezizail, peg. Un. Liv peptam hervez a liou kiniget. Daou. Didror peptam hag ar faoutou ga chikour un den gour, a ple gant tammou a hed a linenno. Tri. Lak peg war an tokado griz a stok aneo. Pevar. Sank takat du pep skouarn a gini ar gripen faoutou al a zo ar pen. Da ginkla de gambr da skouer. Lak peg amman. C'hoai. Chikour ar vuorik doue da vont beteg ar valafen en ur dremen dre ar bleunioù melen epken. Tresi hent. Un daz, e loeren hag ur vi poar a zo war ar skeudenn. Dite da gelc'hia aneo. War hent a lonet, a c'hwezeret braz. Divent eo a c'hwezeret braz. Gallout a reont be a ken braz hag ugen metr. Jonchta, vel ur arboutin. Gallout a reont jom ep an ala e pad ouzpen un eurvez. Chase al a reont. Dibi a reont kalmaret a pesket. Pa vezont skuiz e kouskont a zon e barzant dour. Selta. Istor. Ur zulvez war an aod. Istor. Morgan Lecoz. Skeudennou Julie de Tersac. Ar zul zo hiou. Kuzet eo an eol a adra ar c'houmoul, me klouar eo an amzar. Diom de bourmen war an od, gafri furch a ginnig tadik. Neus ket pel zo, ne va ket menet tambet lannik vi bale, re hir a torpen e veze bevech. Me abaouet o viz eo plijusar ar bourmenadenn a drugarez da frifurch.
a ri neve e ruet en ti. E ruint war an aod. Jo marimp war an trez emetadik. Mosse vo esor c'hoag a frifurch e bdirenk a real. Igel eo ar mour d'an ur se. Gallout arrière galloupad war an trez glep. Kavout ar alannik tammou bejin jomet gout al lanno. Az klepel ar aneo pell vilakat frifurch devant d'ocher rap. Hop! Pebez lam! C'hoarzi ar alannik o vele de gi o ton en drog a bejin en evek. Gachiko frifurch e alannik un toull braz en triz. Gouze e pignon de sambles war ar c'herek. Diwalta, glebe, a rabat rikla, a la vartadik, nec'hed an tam. Ur poul dour zo, e touez ar c'herek. Gwelet ar alannik, ur vron vor, brenik, a chifret ez bihan tout zo ken. Plof! Lammet en deus frifurch e barz an dour a glebiet e belannik. Laouen kenan ez e blant be a ri, pebez furlukin. Gervel a ratadik, poenet distrait ar ger, a rabat pakario, hag an tri de c'haloupat sambles ur vech c'hoaz eurok kemer pen an nent. Plujad ur zo bet, a lavar lannik dirag e dasenad chokolad tom. Peur ez aimen dro d'an aod. Dichul ur war, a respontadik en ur vouz c'hoarzi. C'hoai. Petra e c'heller kinnig da vern vin. Tres ar pez a zonje sennan. Frouez a bep seurt, ur vouestat edach, ur voutaiad lez, bara, aman, konfitur. Ur penal a c'helezie tres a dan lannik a dedad. Souezus a tra. Santadou iskis. Tom pe yen. Tom pe yen, un taol arnot. Impo de gaout. Ur c'hog dour, ter gweren, ur gwezverk. Leugn ar ueren gadour yen. Daou, leugn ur werenal gadour klouar. Pem derez war nugen. Tri, hag un tre de gweren gadour tom, daou ugen derez. Diwal mad, arabat devid a viziet. Pevar, zoub ur biziot en dour yen, hag egile en dour tom, e pat diou vinuten. Pem, hag evit a chui, lak aneo assemblez en dour klouar. Emañ de viziet yo der memes gweren? A souezet evik oulz kode. Anen, peta zo c'hoarvet da zonj. C'hoai, peini eus an tammouman ne gaver ket er skeudenn. C'hoai, renk ar pesked eus an hini brasa d'an hini bihanna. Skriv ar respon e barz pep karezen. C'hoai, kollet en deus eneour e votou gel, hag e dog gwer. Chikourna de gaout neo. Kuzet int er skeudenn. Daou, peini eo telten garan. Sellouz e roujo vi kaout e delten. Tri, pet den a zo kousket en teltenno. Sellouz an treit o ti paseal. Pevar, liv tarchou du war ar zaout gwen. Pet buor a velez? A pet gaour? C'hoai, seiz difor zo etre an diou skeudenn. Sel piz. C'hoai, ken darl da dresa a c'hastel trez. Gallout da restresa un an al e kichen. Liv ar steret mour e melen hag ar c'hegin e glaz. C'hoai, dite da liamma ar pikou vi gwelet peseur stum zo d'ar sarpant nij.